භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස ඉතිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදු අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරති සත්තා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති බුද්ධං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි ස්වාකාතෝ භගවතා ධම්මෝ සංදිත්තිකෝ අකාලිකෝ ඒහි පස්සිකෝ පනයිකෝ පච්චත්තං වේදිතබ්බෝ විඤ්ඤෝහිති ධම්මං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි සුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ උජුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ඥායපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ යදිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි අට්ඨ පුරිස පුග්ගලායේස භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ආවුනේයෝ පාවුනේයෝ දංගිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛෙත්තං ලෝකස්සාති සංඝං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි වන්දාමි චේතියං සබ්බං සබ්බකාලේසු පතිත්ථිතං සාරීරික ධාතු මහා බෝධින් බුද්ධ රූපං සකලං සදා ඉච්ඡේව මච්ඡන්ත නමස්සනීයං නමස්සමානෝ රතනත්තයං යං පුඤ්ඤාපි සන්දං විපුලං අරත්තං තස්සානුභාවේන අතන්තරායෝ යස්ස මූලේ නිසින්නෝව සබ්බාරි විජයං අකාවත්තෝ සබ්බඤ්ඤුතං සත්තා වන්දේ තං බෝධිපාදපං ඉමේ ඒතේ මහා බෝධි ලෝකනාතේන පූජිතාං පිතේ නමස්සාමි බෝධි රාජා නමස්තුතේ ඝනසාරප්පදිත්තේන දීපේන තමතං සිනාති ලෝක දීපං සම්බුද්ධං පූජයාමි තමෝනුදං ගන්ධ සම්භාර යුත්තේන දූපේනං සුගන්ධිනා පූජයේ පූජනීයන්තං පූජාභාජන මුත්තමං වන්න ගන්ධ ගුණෝපේතං ඒතං කුසුම සම්පතින් පූජයාමි මුනින්දස්ස සිරිපාද සරෝරුවේ පූජේමි බුද්ධං කුසුමේන නේන පුඤ්ඤේන මේතේන ලබාමි මොක්ඛං උම්මං විලායාති යතයි ධම්මේ කායෝ තථායාති විනාශ භාවං සුගන්ධං සීතලං කප්පං පසන්න මధుරං සුභං පානීය මේතං භගවා පටිගන්නාතු මුත්තම අදිවාසේතු නෝ වන්දේ ගිලාන පච්චයං ඉමං අනුකම්පං උපාදාය පටිගන්නාතු මුත්තම අදිවාසේතු නෝ වන්දේ සබ්බං සද්දාය පූජිතං අනුකම්පං උපාදාය
ගන්නාතු මුත්තම කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්චයං කමමේ මන්තේ භූරි පඤ්ඤ තථාගත කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්චයං කමමේ ධම්ම සංගිට්ඨික අකාලික කායේන වාචා චිත්තේන පමාදේන මයා කතං අච්චයං කමමේ සංඝ සුපටිපන්න අනුත්තර යානිත භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානි වරන්තලික්කේ සබ්බේව භූතා සුමනා භවන්තු අතෝ පිසක්කච්ච සුනන්තු භාසිතං තස්මයි භූතානි සාමේත සබ්බේ මෙත්තං කරෝත මානුසියා පජාය දිවාජරත්තෝජ හරන්තියේ බලින් තස්මයි නේරංකත අපමත්තායං කිංචි විත්තං ඉදවා උරං වාසග්ගේසු ආයං රතනං පනීතං නනෝ සමං අත්ති තථාගතේන ඉදම්පි බුද්දේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතෝ khයං විරාගං අමතං පනීතං යදජ්ජකා සක්්‍ය මුනි සමාහිතෝ නතේන ධම්මේන සමත්ති කිංචි ඉදම්පි ධම්මේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතු යම් බුද්ධ සෙට්ටෝ පරිවන්නයි සුචින් සමාධිමානං තරිකඤ්ඤමා වූ සමාධිනාදේන සමෝන විජ්ජති ධම්පි ධම්මේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතු යේ පුග්ගලා අට්ඨ සතං පසත්තා චත්තාරි ඒතානි යුගානි හොන්ති තේ දක්ඛිනේයා සුගතස්ස ශාවකායි තේසු දින්නානි මාප්පලානි ධම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතු යේසෝ බයොත්තා මනසා දල්ලේන නිකාමිනෝ ගෝතම සාසනම් හිතේ පත්තිපත්තාම තං විකයිහ ලද්ධා මුදා නිපුතින් භුඤ්ජමානායි ධම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතු යතින්දගීලෝ පඨවින් සිතෝසියා චතුබ්බිවාදේවි අසංපකම්පියෝ තතෝපමං සප්පුරිසං වදාමි යෝ අරිය සච්චානි අවෙච්ච පස්සති ධම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතු අරිය සච්චානි විභාවයන්ති ගම්භීර පඤ්ඤේන සුදේසිතානි කිඤ්ඤාපිතේ හොන්ති පුසප්පමත්තාන තේ භවං අට්ඨමං ආදියන්ති ධම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතු සහවස්ස දසන සම්පදාය තයසු ධම්මායයිතා භවන්ති සංඝාය දිට්ඨි විචිකිච්ඡි පංච සීලප්පකම්මාපි යදත්ති කිංචි චතුරපායේ ඉත විප්පමුත්තෝ චාපිකාරානි අපබ්බෝකාතුං ඉදම්පි සංඝේ රතනං පනි
පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතෝ කිංජාපිසෝ කම්මං නරෝති පාපකං කායේන වාචා උදචේතසාවා අබබ්බෝසෝ තස්ස පටිච්චාදාය අබබ්බතා දිට්ඨ පදස්ස බුද්ධා ඉදම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතෝ අනපගුම් වේ යථා පුස්සිතග්ගේ කිම්මාන මාසේ පඨමස්මින් කිම්මේ තතෝපමං ධම්ම වරං අදේසයි නිබ්බාන ගාමින් පරමං හිතාය ඉදම්පි බුද්ධේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතෝ වරෝ වරඤ්ඤෝ වරදෝ වරාරෝ අනුත්තරෝ ධම්ම වරං අදේසයි ඉදම්පි බුද්ධේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතෝ කීනං පුරාණං නවන්නත්ති සම්භවං විරාජ්‍ය චිත්තායතිකේ භවස්මින් තේ කීන බීජා විරෝලිච්ඡන්ත නිබ්බන්ති ධීරායතායං පදීපෝ ඉදම්පි සංඝේ රතනං පනීතං ඒතේන සච්චේන සුවත්තියෝතෝ යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානි වයන්තරික්කේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං බුද්ධං නමස්සාම සුවත්තියෝතෝ යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානි වයන්තරික්කේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං ධම්මං නමස්සාම සුවත්තියෝතෝ යානිද භූතානි සමාගතානි බුම්මානි වායානි වයන්තරික්කේ තථාගතං දේව මනුස්ස පූජිතං සංඝං නමස්සාම සුවත්තියෝතෝ ඒතේන සච්ච වජ්ජේන සබ්බ දුක්ඛං විනාශතු ඒතේන සච්ච වජ්ජේන සබ්බ භයෝ විනාශතු ඒතේන සච්ච වජ්ජේන සබ්බ රෝගෝ විනාශතු සබ්බීතියෝ විවජ්ජන්තු සබ්බ රෝගෝ විනාශතු මාතේ භවත්වන්තරායෝ සුඛී දීඝායුකෝ භව භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ බුද්ධානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ ධම්මානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලං රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ සංඝානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ නක්ඛත්තයක්ඛ භූතානං පාවග්ගා නිවාරණා පරිත්තාසානුභාවේන හන්තු තේ සම්උපද්දවේ නක්ඛත්තයක්ඛ භූතානං පාවග්ගා නිවාරණා පරිත්තාසානුභාවේන හන්තු තේ සම්උපද්දවේ නක්ඛත්තයක්ඛ භූතානං පාවග්ගා නිවාරණා පරිත්තාසානුභාවේන හන්තු තේ සම්උපද්දවේ ආකාශට්ටා ච බුම්මට්ඨා දේවානාගා මහිත්‍තිකා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත
त्वा चिरं रक्षन्तु लोकशासनं सट्टा च बुम्मट्टा देवानागा महिन्दिका पुण्यन्तं अनुमोदित्वा चिरं रक्षन्तु देशनं आकाशट्टा च बुम्मट्टा देवानागा महिन्दिका पुण्यन्तं अनुमोदित्वा चिरं रक्षन्तु मं परं इदं मे ज्ञातीनां होतु सुखिता होन्तु ज्ञातयो इदं मे ज्ञातीनां होतु सुखिता होन्तु ज्ञातयो इदं मे ज्ञातीनां होतु सुखिता होन्तु ज्ञातयो इमिना पुण्यकम्मेन मामे बालसमागमो सतं समागमो होतु यावनिब्बानपत्तिया इमिना पुण्यकम्मेन मामे बालसमागमो सतं समागमो होतु यावनिब्बानपत्तिया इमिना पुण्यकम्मेन मामे बालसमागमो सतं समागमो होतु यावनिब्बानपत्तिया इदं मे पुण्यं आसवक्कयावं होतु सब्बदुःखापमुञ्चतु. Special last program of Dharma Vijaya Buddhist Vihara. The rainy season of this year will be from July 5th through October 3rd, 2020. Dharma Vijaya Buddhist Vihara will conduct chanting in Pali and Dhamma talks in English and Sinhalese on selected suttas in the Sangyutta Nikaya, online from 7 to 8 p.m. throughout the season. Sangha members will chant Dhammacakka Sutta every Sunday during this rainy season, and Dhamma talks will be conducted on all other days of the week. Today, Saturday, September 5th, we will be hosting our Dhamma talk. Today's Dhamma sermon is sponsored by Panduka Vijayatunga. He is joined by his family, Silanti, Samali, and Sahan. By taking part in today's event, he wishes to transfer merits and blessings to his departed father. May he attain the supreme bliss of Nibbana. May Panduka and his family be happy, healthy, and peaceful. May they all attain the supreme bliss of Nibbana.
Namo tassa bhagavato arahato Samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato Samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato Samma sambuddhassa. Tako sadevata bhagavato santike imangathang abhasi upaniyati jivitamappamayu jarupani tassana santitana etang bhayang marani pekkhamano punyani khairatha sukha vahanti. Bhagava upaniyati jivitamappamayu Charupani tassana santitana etang bhayang marani pekkhamano lokamisang pajahe santi pekkoti. Dear friends, in these days, in a rainy season, our Los Angeles Dharma Vijay Buddhist Vihara, we have been every day chanting and offering Buddha Puja. After that, in Sangyutta Nikaya, one of selected sutta, we chant as well as give a meaning, explain to our friends. Of course, some of our friends sign up and sponsoring these events. Almost 3 months already sign up. Today, our devotees are our Dr. Panduka Wijetunga, his wife Silanti Wijetunga, daughter and son Samali and Sahan join these family sponsors today chanting as well as Dhamma talk. The reason is our Panduka's father passed away almost 1 month ago. Professor Dr. Karunaratna Wijetunga in Sri Lanka. Dr. Karunaratna Wijetunga is a very excellent man. I happen to know him very well. While I was teaching at Vidyodaya University, those days called today Jawadanapura University, he was Dean and Head of Department History. After that, while I left the country in 1972, he was a Vice Chancellor, same university. He's a very devoted Buddhist, very, very honest man. I never met such a good, honest person in, I should say, very rare to meet such a good person. He's one of them. Also, he was a very silent man, yet has a very dynamic personality, and all the time he works for the truth as well as believing his own philosophy, which is truth.
that is the way he was. Also, he was in our country those days. We used to have many type of political ideas. He was a really realistic person. He was a socialist and helping poor people all the time. That's the way his life. Regarding, if I say so many things I can tell about him, all of good things, and we were worked together many projects when staff meeting. He was one president, I was a secretary. Those are the way we also work together, many projects. Therefore, this time let me explain the Buddha's teaching first, then while I'm explaining, maybe I talking about him furthermore. Today, my design sutta is called Upaniyati Sutta. This is a very interesting sutta because the very short sutta, yet a very philosophically very deep sutta. In this sutta, at the Savatthi, our Lord Buddha, while sitting, standing to one side, one of the deities came and standing to one side. That Devas recited these verses in the presence of our Lord Buddha. What he says, life is set alone, life is short, life is span. No shelters exist for one who has reached old age. Seeing clearly this danger in death, one should do deeds of the merit that brings happiness. That they is saying, life is life is set alone, short is the lifespan. Therefore, what we had to do good deeds. You know, the life is the greatest thing in human life. The Buddha once mentioned in another place, we have to become a human being. Dullabancha manusattang buddhotpadocha dullabo dullabha khana sampatti saddhammo paramadullabo, meaning very rare to become a human being. Human being is a very powerful state compared with the other states. According to, we have some kind of way, we in Buddhism says there are heavenly beings, human beings, hungry ghost, animal kingdom, like that. When we have some categories, among them human being is the highest being. Why? Only human being can become a Buddha. Deities cannot accumulate good deeds, we have to share with them. Therefore, as if we become a human being, we have to do a lot of good deeds ourselves. The reason is, life is very short. Anytime we can pass away.
According to Buddhist way of thinking, Aikya, Kammakya, Ubhayakya, Upachedaka, there are 4 types of death. Aikya means long life, look like our Dr. Karnaratha Wijetunga lived over 80 years, 84 years I believe. It is lifespan, that's the way we have in the present world. Kammakya means whenever we finish our karmic process, we passed away. No one can stop that either. Upachedaka means suddenly death, either accident or something happened or tsunami or plane crash, that type of thing. Ubhayakya means the long life finish, karma process finish, passed away like a full enlightenment being. The Buddha gave a very good example. Give this lamp, oil lamp. When you pour oil to the lamp, light the lamp, when you finish the oil, similarly, our old age finish 80 or 85 or 90, 100 years, very rarely over 100 years we can find people. Like an oil lamp, oil burn out, similar way, our lifespan finish, we have to pass away. No one can stop that. Second thing is, there is oil, the wick burn out. Similarly, our karma process finish. When we finish karma, we have to pass away. No one can stop that either. Third thing is, there is oil, also wick, the wind blow, no more light. Like that, sometimes nothing to do karma, nothing to old age, some different process occur due to that, people passed away, die, like a tsunami or plane crash, those things. Finally, oil is burned out, wick is burned out, no more light, like a full enlightenment arahat. They never collecting, accumulating good or bad anymore. They are passed away because their old age finished, no karma, no another birth. That's the way Buddha explained. Our Dr. Wijetunga has been doing so many good deeds. Definitely his birth is going to be very higher place. I know he will get either human life or very powerful deity's place. So that is the way Buddha explained this life is we have to recognize this way. Also further Buddha says all beings will die. For life ends in the death. They will fear according to their deeds, reaping the fruits of their mental and evil. The doers of the evil do go to hell. The doers of merit to a happy realm. Therefore, one should do what is good as collections for the future life. Merits are the support for living beings when they arise in the other world. In other words, dear friend, our Lord Buddha says, when we do any good deeds, definitely it helps us.
In another sutta, Buddha mentioned there are 4 types of wealth or happiness, called Thavara Nidana, Jangama Nidana, Anga Samanidana, Anugamika Nidana. Thavara Nidana means all of us need to have a place to sleep, the house. Of course, it is a Nidana, meaning we achieve some happiness, or it is a wealth. To have a house, it's a good thing, happen, everybody's need that. Second thing is Jangama Nidana, meaning the material thing, maybe laptop, iPhone, a car, children. Jangama means moving around things. Those are also very important for families. Anga Samanika Nidana means Anga means like your body, like education. When you have education, our Dr. Karunaratna Vijayatunga was a well-known scholar. He wrote many books. I remember once he wrote a book, history book, and dedicated to my teacher, Dr. Kotakama Vachisa Nayakathera, when he passed away. So those are the things. Anga Samanidana means everybody's, if you have an education, look like you are part of your body, it is important. Finally, Anugamika Nidana. Whenever you go where it goes with you. You know, there is a Chinese parable, following these 4 things were in the Chinese Buddhist scholars, in the Chinese Buddhist text say, in ancient time there was an emperor. He has 4 wives. Then according to ancient time, when the emperor died, his wives also have to sacrifice their lives. The king asked the first wife, who lot of love and get his attention and living together, asked her to come. Said, now I'm dying. You want to die with me? She said, no way. I don't want to die. You go ahead. Then he called second one, saying, I spend a lot of time with you and help you in many ways. You want to go with me? No, and I come until the front door. When you die, taking your body, I will stay in until front door. He called third one. Third one says, I will come to the cemetery. Then he called fourth one. She says, okay, I will follow you. That is the saying, this is kind of, they give an example, first one, house. When someone dies, that person never take with him a house, only his body may be moving in the front door. The second wife. First one say, when you die, I go, no. It is a learned education certificate, none of them not goes with him. Third one is children. They say, okay, we come to the cemetery. Fourth one says, the meritorious deeds which he did, good deeds, like his shadow, go with him. That's the way this parable is saying. Again, one of Sanskrit Buddhist scholars saying, Arthagrihe nivartante susamastane mitra bandhavas srusutan drusutan chaiva gachantu manugacchati. It means whatever you earn, everything in your house and your bank, Arthagrihe nivartante. Susamastane mitra bandhava, your friends and relatives come to only the cemetery. What you take in
whatever you did, sutancha, gachanti manu gachati. Whatever you did, good or bad thing, you are taking. That is the way in that scholar also saying. Therefore, we as a human being, even though we have a high education, even though we have a lot of wealth, those are the not happy. Like Dr. Vijay Tunga, he was a very learned man. He was not crazy about money or anything. He did a good deeds. His life helped many, many, many people. And he followed really 5 precepts very well. Again, I want to repeat, he followed the 5 precepts very well. Definitely, his birth, we don't have any doubt. Right now, I have to say something in Sinhalese language too. අපේ මේ ලොස් ඇන්ජලිස් ධර්ම විජය බෞද්ධ විහාරයේ අපි මේ රේනි සීසන් එකේදී වස්වාන කාලයේදී ධර්ම දේශනා කරනවා අපි Facebook එකනුයි YouTube එකනුයි මොකද මේ කොරෝනා වෛරසය නිසා අපට සෙනග ගෙන්න ගන්න ගැලපෙන්නේ නැහැ කරන්නේත් නැහැ. ඒ වගේම අපේ දායකව බොහොම හොඳින් ඒ දින බාර අරගෙන වැඩ කරනවා. අද මේ පින්කම බාරගෙන තියෙන්නේ අපේ ડોક્ટર පණ්ඩුක විජේතුංග මහතායි එතුමාගේ නෝන මහත්මයන් සිලන්ති නෝනාත් දියණිය සමාලි පුතා සහනුත් ඒ 3 දෙනා. ඊට හේතුව අපේ පණ්ඩුකගේ පියාණන් වහන්සේ මහාචාර්ය කුලපතිව හිටපු කරුණාරත්න විජේතුංග මැතිතුමා මීට මාසයකට ප්‍රථම ලංකාවේදී අභාව ප්‍රාප්ත වුණා. එතුමාට පින්දීමටත් ඒ වගේම තමන්ගේ මෑණියන් වහන්සේ වන පුෂ්පමාලී විජේතුංග මෑණියන්ට ආශිර්වාද දීර්ඝායුෂ පැතීමත් මේ පරමාර්ථය කරගෙනයි මේ පින්කම කරන්නේ. කරුණාරත්න විජේතුංග මැතිතුමා හොඳ ගුණවත් කෙනෙක්, හොඳ උගතෙක්, බොහොම දක්ෂ ශිෂ්‍යෝ ලංකාවේ දීප්තිමත් ශිෂ්‍ය රාශියක් ඇති කළ මාදුලය සෝබිත හාමුදුරුවෝ, ආර්ය ගුලේගොඩ වගේ අය, ඒ වගේ අය මහින්ද විජේසේකර, SP දිසානායක, ඔය සියලු දෙනාම එතුමාගෙන් අධ්‍යාපනය ලැබපු අයයි. එතුමා හොඳ ගුරුවරයෙක් වගේම හොඳ බෞද්ධයෙක් හැටියට හරියට පංචශීලයේ ආරක්ෂා කරමින් විශාල රට වෙනුවෙන්, ජාතිය වෙනුවෙන්, ආගම වෙනුවෙන් සේවය කළා වගේම විශාල ආදර්ශයක් දීපුවනේ. ඒකයි වැදගත් වෙන්නේ. සේවයේ වගේම ආදර්ශවත් බෞද්ධයෙක් හැටියට කිසි විටක නරක වැඩට යොමු නොවී, ලෝභකම් නැතුව වැඩ කරපු කෙනෙක් නෙවෙයි, හොඳ ගුණවත් කෙනෙක්. ඒ නිසා ඒ ආදර්ශවත් ධානන්ට, ආදර්ශවත් ගුරුතුමාට, ආදර්ශවත් ඒ අපේ මිත්‍රයාට පින්දීමටයි මේ පින්කම කරන්නේ. එතුමා පෞද්ගලික පස්සේ මටත් ගොඩක් උදව් කරලා තියෙනවා. එතුමා විශ්වවිද්‍යාලයේ කුලපති වෙන කාලේ මට කොමන්වෙල්ත් ස්කෝලර්ෂිප් එක ලැබුණේ ඉන්දියාවට යන්න. ඒ සියලුම පේපර් මේ කියන්නේ අවශ්‍ය ඇප්ලිකේෂන් සියල්ලම ෆිල් කරලා, අවශ්‍ය සහතික සියල්ල හදලා දීලා, සියල්ල එතුමාගේ අතින්ම හදලා මට ඒ කටයුතු කරලා දුන්නා. මං ඒ හැම වෙලාවෙම 100ට නගනවා. එතුමා මට 72 ඒ උදව්ව විශේෂයෙන්ම කරලා දුන්නා. එය මහණේ කාර්යයක් පින්දෙනවා.
මේ වෙලාවේදී මට මාතෘකාව තිබුණේ මේ උපනීයති සූත්‍රය. මොකද අපි මේ දවස්වල සංයුත්ත නිකායයි කියන්නේ. ඒ සංයුත්ත නිකාය උපනීයති සූත්‍රයේදී දේවතාවෙක් ඇවිල්ලා බුදුහාමුදුරන්ට කියනවා ජීවිතය මරණය කරා පවුණු ලැබේ. ආයුෂය ඊටාම කෙටි කාලයයි. ජරාව විසින් මරණය කරා මිනිස්සු අරගෙන යනවා. ඒ නිසා මිනිහාට තියෙන එකම ආරක්ෂාව තමයි මේ මරණ මේ බය තුنين බේරෙන්න මොකද්ද කරන්න තියෙන්නේ කියලා බුදුහාමුදුරන් අහනවා. බුදුහාමුදුරෝ දේශනා කරනවා ජීවිතය මරණය කරා පමුණුන් ලැබේ. ආයුෂ ස්වල්පයි. ජරාව විසින් මරණය කරා පමුණුන් ලද්දුට පිහිටවීමට රක්ෂස්ථානයක් ආරක්ෂස්ථානයක් තියෙන්නේ. මේ බය මරණයෙන් අයින් වීමට නිවන පතා වැඩ කිරීමට එයා වහවහ පුණ්‍ය කර්මයන්හි නිරත වෙන්නට කියන එකයි බුදුහාමුදුරුවෝ දේශනා කළේ. එතකොට පින්වතුනි බුදුහාමුදුරුවන් දේශනා කරන හැම අවස්ථාවකදීම අපට පෙන්නලා තියෙන වැදගත්ම දෙය තමයි මේ මනුස්සත්වය ඊටම දුර්ලභ දෙයක්. මේ මනුෂ්‍යාත්මය විතරයි පින්කම් කරන්න පුළුවන් වන්නේ. දෙවියෙකුණත් පින්කම් කරන්න බෑ. තිරිසන් සතුන්ටත් බෑ පින්කම් කරන්න. ප්‍රේතයෝ අසුරයන්ටත් බෑ පින්කම් කරන්න. ඒ නිසා මනුෂ්‍යාත්මය ලැබපු අය තමයි පින්කම් කරලා හොඳ තැන්වලටපත් වෙන්නට ඕන. මෙතෙන්දී බුදුහාමුදුරුවෝ තව තැනකදී පැහැදිලි කරලා තියෙනවා අපිට ධනය කියන එක නිදාන. නිදානය කියලා කියන්නේ අපි ලංකාවේ කියන්නේ නිදන් කරනවා කියලා කියන්නේ වස්තුවනේ. වස්තු ප්‍රධාන හතරක් තියෙනවා. එකක් තමයි මිනිස්සුන්ට අපි හැම කෙනාටම ගෙයක් තියෙන්නට ඕන. තාවර නිදානය කියලා කියන්නේ ඒකට. ඒ වගේම අපිට තියෙන්නට ඕන ජංගම නිදාන කියලා කියන්නේ ජංගම කියන්නේ ඇවිදින එකනේ. දරුවන් ඉන්න ඕන ගිහි අයට නම් හාමුදුරුවෝ ගෝලියෝ ඉන්නට ඕන. ඊළඟට අද පහසුකම් හැටියට හැම කෙනෙකුටම ලැප්ටොප් එකක් තියෙන්නට ඕන. නැත්නම් iPhone එකක් තියෙන්නට ඕන. කාර් එකක් තියෙන්නට ඕන. ඒවත් ජංගම. තුන්වෙනි එක තමයි අංග සමනිදානය කියන්නේ අධ්‍යාපනය. අපි හොඳට ඉගෙන ගත්තොත් ලෝකේ කොතන ගියත් අපට හොඳ තැනකට එන්න පුළුවන්කම තියෙනවා. අපේ ලාංකිකෝ මෙහි ලොකු තැන්වල ඉන්නේ ඇයි? ඒගොල්ලෝ ලංකාවේ හොඳට ඉගෙන ගත්තා. ඒ නිසා මෙහි ඇවිල්ලත් ඒගොල්ලන්ට හොඳ තැන්වලට එන්න පුළුවන්, හොඳ විශ්වවිද්‍යාලවලට යන්න පුළුවන්. දැන් පණ්ඩුකට මෙහි USA එකේ ගිහිල්ලා MA PhD කරන්න පුළුවන්කම තුනේ ලංකාවේ දාපු අත්විවරණය හොඳකම නිසා. ඒ නිසා එය ඊටාම් වැදගත්. ඒ ඔක්කොටම වඩා බුදුහාමුදුරුවෝ අගය කරන්නේ කියන්නේ පැහැදිලි කරලා කියන්නේ අනුගාමික නිදාන. අපි පරලොව යනකොට මේ ගේ උස්සගෙන යන්නෙත් නැහැ. අපේ දරුවෝ අරගෙන යන්නෙත් නැහැ. ලැප්ටොප් එක උස්සගෙන යන්නෙත් නැහැ. කාර් එක උස්සගෙන යන්නෙත් නැහැ. ඒ වගේම අපි අධ්‍යාපනය කළාට MA PhD D.Litt ඕන තරම් ටයිටල් ගැහුවට ඒ ටයිටල් එකක්වත් අපි උස්සගෙන යන්නේ නැහැ. එකම දෙය අපි අරගෙන යන්නේ මොකද්ද? අනුගාමික නිදානය කියලා කියන්නේ අපි කරපු හොඳ නරක තමයි අපි අරගෙන යන්නේ. ඒ නිසා පින්වත්නි අපි තාම මිනිසුන් හැටියට කල්පනා කරන්නට ඕන මේ දුර්ලභංච මනුස්සත්තං කියන මේ දුර්ලභ මනුෂ්‍යාත්මේ බුද්ධෝත්පාදෝච දුර්ලභෝ. ඒ වගේම මේ බුද්ධෝත්පාද කාලෙකුත් ලබා ගන්න හම්බෙන්නේ අපි මේ බුද්ධෝත්පාදෙක ඉන්නේ. ඒ නිසා වහවහ අපි අතරින් කළ යුතු හොඳ දේවල් කරන්න මොනවක් කරන්න ඕන එකයි දෙයයි කරන්න. අත්අභ්‍යාබාධය නොහොති.
පරබ්බ්‍යාබාධය නොහොති. උපයබ්බ්‍යාබාධය නොහොති තම් කුසල. තමන්ට කරදර කරගන්න එපා. Don't do any wrong thing to you. Don't do any wrong thing to others. තමන්ට කරදර කරගන්න එපා, අනුන්ට කරදර කරන්න එපා. තමන්ගේ දියුණුව ඇති කරගන්න, අනුන්ගේ දියුණුවට උදව් කරන්න. When you do anything for your benefit, that's a wholesome thing. When you help others, that's a wholesome thing. If you do that, then you are the successful person. එනම් මීට වඩා මට කාලය නැහැ. ත්‍රිවිධ රත්නේ පිහිටින් දෙවියන්ගේ ආශිර්වාදයෙන් විශේෂයෙන්ම පණ්ඩුක ඔයයි ආශිර්වාද කරන්නට ඕන වෙලා තියෙන ඔයගේ මෑණියන් වහන්සේට පුෂ්පමාලී විජේතුංග මැතිනිට ඒ වගේම අක්කත් ඉන්නවා අයියත් ඉන්නවා ලංකාවේ ඒගොල්ලටත් ඇතුළේ ඒගොල්ලයි සහෝදර සහෝදරි තමුදාගොත් ඇති ඒගොල්ලටත් ඒ වගේම ඔයගේ සිලන්ති නෝනටත් සමාලි සහන්ටන් සියලු දෙනාටම හොඳ වාසනාවන්ත කාලයක් ලැබේවා නිරෝගී සම්පන්නිය ලැබේවා දීර්ඝායුෂ ලැබේවා කරන කියන කටයුතු සාර්ථක වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරන අතරතුරම අපේ කරුණාරත්න විජේතුංග මහත්මයාට තුන් නිවන් සම්පන්න ලැබේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරන්න. ආකාශට්ටාජ බුම්මට්ටා දේවා නාග මහිත්‍තිකා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිत्वा චිරන් රක්ඛන්තු ලෝක සාසනං. ආකාශට්ටාජ බුම්මට්ටා දේවා නාග මහිත්‍තිකා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිत्वा චිරන් රක්ඛන්තු දේශනං. ආකාශට්ටාජ බුම්මට්ටා දේවා නාග මහිත්‍තිකා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිत्वा චිරන් රක්ඛන්තු මං පරන්ති. සම්බ පාපස්ස අකරණං කුසලස්ස උප සම්පදා සචිත්ත පරි යෝදපනං ඒතං බුද්ධාන සා